arkadaşlar. Bakın burada kim var? Burada bir tane Yuficik var. Yuficik, ne yapıyorsun? Yatıyor musun? Bir de burada yumurta var arkadaşlar. Bunu tabii ki Erdoğan açtı. Allah, geri kapatamadım ben. Şimdi bunu sizlerle paylaşacağız. Hadi otur anneciğim. Hadi otur. Otur, çık koltuğa. Otur. Oturdun mu? Bekliyor musun? Tamam. Bekliyormuş arkadaşlar. Aç bakalım bacaklarını. Bacaklarını bir aç bakalım. Koyalım şuraya bu yumurtayı. Bunun içinde neler varmış acaba? Ah, satranç arkadaşlar. Evet, şöyle. Satranç varmış. Burada böyle diziyorsunuz. Şöyle. Evet. Bir de araba çıktı içinden. Bu da bir Lego. Şöyle 3 tane sarı, bir tane pembe tekerleği olan turunculu bir araba. Bir de şöyle bir Lego çıktı. Bunun içinde de tekerlekler var. Demek ki bu da bir araba oluyor. Tamam, bakalım içinde başka ne var? Ah, kalem kutusu. Evet. Erdoğan'ın kalemlerini koyabiliriz buna, değil mi? Evet. Kalem kutusu anneciğim. Kalemlerini koyacağız içine. Değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, böyle. Bunun da bir tane bebeği vardı içinde. Bir tane de bebek vardı. Dur bakalım, onu Erdoğan ilk açtığında nereye koydu acaba? Bu yumurtayı Adana'dan dayısı getirdi Erdoğan'a doğum gününde geldiklerinde. Hediyelerinden bir tanesiydi arkadaşlar bu. Onu açtı Erdoğan, tabii ki içinden bir şeker mi çıktı? Onu yedi sanırım. Bir de bebek vardı. Onu hemen bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, ben geldim. İçinden çıkan da şöyle bir bebekti. Şöyle plastik, gözlerini simli boyamışlar, o dağılmış. Şöyle simli bir şapkası var. Bu bebek tam Luffy'lik arkadaşlar. Luffy böyle plastik şeyleri çok seviyor. Evet, yaklaştığına göre görüyorsunuz. Anneciğim, Luffy'ye verme. Luffy'ye verince o kemiriyor, biliyorsun, koparıyor. Verme Luffy'ye, tamam mı anneciğim? Luffy hayır de. Hayır Luffy de. De. Olmaz de. Bu benim de. Beğendin mi? Yumurtanın içinden çıkan oyuncakları tabii ki dağıttı ben gelene kadar. Evet, yerlerde parçaları, şunları toplayalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, Luffy de bekliyor bebeği versin de ben oynayayım diye. Dün de arkadaşlar şu bakalım ejderha gibi, timsah gibi mi sanıyorum. Ejderha mı? Bilemedim çok. Bunun altında da arabası vardı arkadaşlar. Tabii ki bakın, bacağını işte böyle yiyor Luffy, gördüğünüz gibi. Bunun altında da bir tane şu bacaklarına takılan bir araba vardı. Mavi bir araba. Biz onu dışarıdayken aldık. Burger'a gittik. Oradayken aldık arkadaşlar. Onu da yolda düşürdü tabii ki. Çocuk menü aldığımızda Erdoğan'a. Açtım, oynuyordu. Sonradan düşürdü. Orada da bir tane köpek vardı, hatta bahçe gibi bir yere düşürdü. Dinlenmek için oturmuştuk dışarıda bir yere. Orada düşürdü arkadaşlar. Orada da bir tane pitbull cins bir köpek vardı. O aldı arabayı. Tekerlerini yemeye başladı, Luffy gibi aynı. Demek ki tüm köpekler böyle yapıyorlar. Şeyleri kemirmeyi, evet, ham yapmayı çok seviyorlar. Değil mi anneciğim? Evet. Bebeğin şapkasını takalım mı tekrar anneciğim? Takamadın mı? Hadi giydir bebeğin şapkasını. Ağza alınmaz ama öyle. Hayır bir tanem. Sen Luffy değilsin. Sen Luffy değilsin anneciğim. Sen Luffy değilsin. Evet.
Sen wow wow değilsin, evet. Wow wow köpek demek arkadaşlar. Luffy sen ne yapıyorsun Luffy? Tüylerin çok uzamış senin. Tam da Luffy'nin bacaklarının arasına koydun yani yesin diye bebeği. Aşk olsun. Evet arkadaşlar, Luffy'nin aşı zamanı geldi. Onu bir gün veterinere götüreceğiz ve orada tıraş ettirmeyi düşünüyoruz artık. Ben yapamıyorum çünkü evde. Bir yandan Erdoğan, bir yandan babası, bir yandan Luffy. Hepsini birden tıraş edemiyorum ben. Erdoğan ve babası çok kolay oluyor tabii ki. Luffy çok uzun sürüyor arkadaşlar. Tam 2-2,5 saat sürüyor. Vücudunda sıkıntı olmuyor da kafası tarafına gelince böyle kulaklarını falan aldırmıyor arkadaşlar. Makineden korkuyor. O yüzden biz de diyoruz artık veterinere götürelim. Veteriner tıraşını yapsın diyoruz. Bakalım. Bayağı bir uzadı tüyleri. Değil mi Luffy'cim? Luffy. Ne yapıyorsun Luffy? Luffy. Luffy çok tatlısın sen. Ya yerim. Buyna bak, buyna bak. Ya çok buyna bak, buyna çok tatlı ya. Sen ne yapıyorsun acaba? Yapma, buraya gel. Buraya gel, kaçma. Kaçamazsın benden. Kaçamazsın benden. Düşüyordun. Nasıl korktun? Hayatım. Canım oğlum. Bak bebeğin şapkasını aldı Luffy. Luffy bebeğin şapkasını aldı. Çabuk buraya gel. Luffy, verir misin o şapkayı lütfen? Lütfen Luffy'cim. Tabii ki biz böyle dağıtırsak Luffy de tabii ki de alır. Yani. Hayır. Sinirleniyor biliyorsun. Bırak, aldı bir kere. Bir kere aldı, bırakır mısın? Bırak, boş ver. Boş ver. Küçücük bir şapka. Evet, sinirleniyor. Çünkü o öyle küçük şeyleri çok sevdiği için anneciğim, elinden ağzından alınca sinirleniyor biliyorsun. Hayır, alma, boş ver. Bak ben sana şimdi ne getireceğim? Ben sana başka oyuncak getireceğim, biliyor musun? Evet, babaannen sana o gün 2 tane oyuncak aldı. Biz arkadaşlarına onları göstermedik. Onları gösterelim, ister misin? O zaman şu satranç takımını bir toplayalım mı? Hadi bakalım, gel. Gel, buna bir toplayalım şunları bakalım. Hadi bir tane. Ben de sana yardımcı olayım. Şuradan şöyle toplayalım bakalım. Sonra diğer oyuncaklarını göstereceğiz. Bakalım arkadaşların da sevecek mi onları? Evet, böyle oyuncaklarımızı dağıttığımız gibi topluyoruz arkadaşlar. Değil mi? Bunu da alabilirsin. Evet. Şunu da şöyle katlayalım. Şöyle koyalım. Başka kaldı mı dışarıda? Dışarıda başka kaldı mı? Şu bebeği alalım. Bak, şapkasını buraya bırakmış bile Luffy. Demek ki sıkıldı. Bak, gördün mü? Evet, şapkasını aldım bebeğin. Ya ne yapıyorsun ya? Evet, bebeğin şapkasını taktım arkadaşlar. Bakın. Oynuyor bebek. Evet, bebeği de şöyle koyabiliriz. Şöyle şurada kalabilir. Bakın, Erdoğan'ın banyo oyuncağı böyle mik mik yapıyordu bu, ama artık yapmıyor çünkü burnunu yemiş. Bakın, buna da bir şeyler yapışmış. Luffy yiyince onun. Şurada da 2 tane oyuncağımız var. Bakın arkadaşlar. Bakın
Bakın arkadaşlar. Luffy bunu ne hale getiriyor görüyor musunuz? Böyle yapıyor işte. Anneciğim ama televizyona öyle yapılmaz. Biliyorsun. Evet, televizyona zarar vermiyoruz. Hayır, baba kızar. Baba kızar. Hadi gel, onu buraya kapatır mısın bir tane? Gel, bu yumurtanın kapağını kapatalım. Anneciğim gel. Hadi kapatalım bunu artık. Diğer oyuncaklarına geçelim. Tamam. Hadi şimdi sen koltukta bekle. 2 tane sürpriz oyuncak daha gelecek sana. Onlar kalabilir orada. Onlar orada kalabilir. Tamam mı? O da kalabilir orada. Tamam. 2 tane yeni oyuncak ister misin? O ağza alınmaz ama. İstiyorsan alkış yap bakalım. Evet, arkadaşlara öpücük atalım. Bay bay yapalım. Görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Bay bay. Luffy yorulmuş. Luffy'miz uyuyor artık.